Kulumbai ka tawte busno tini ang norong Dipok and Entertainment YouTube channel tawte busong tini hai norong thani nangkui tongmani kokrono tui paisa fikwa tawte busong tini ni video norok puilan simi paithak jura khalo hoi nain khadi Tripura ni somesya no tui sanai tawte busong norok saiman na Tripura wo je root block choli tongmani TIPRASA ni Manthai ba borok je silai bali phainai borok bai je chukti khaimani borok bai ekot khaimani tau pointo borok ni Manthai maya angui borok maya sak joranu root block tongnai obai henei saklaika Ake tuyasak ni bagui borok root block ni samani saimia busuk ratui o root block tikino taute busong. Tei yang Tripura mota songbu bike rally borok bu joto block level no bike rally choli tongo o bike rally wo borok onga kokrok saleka o mas kaisan is biora naising nai mas kaisan bising naising yang kai belai coba kotor nai hinui. Oba haikai no TIPRASA rok ni coba mang nuk sinai tabuk taute bukusong TIPRASA no ba tamok suk thungsuk dakha tamsuk ba thoki baika o Kendra Sarkar song Tripura haste hapang song abo nu tuinu tini kok thai rok elai wana ma singsa choli tong taute busong TIPRASA rok ki obo haimang chawamang da khai thangani klais nai ang silai tuinai rok busaka faidi root block khelai sinai nei khaika yang leaders neta rok busaka faidi mohai choba khainai bike rally khainai jesapan khainai logri tonguk thuya sang logri tong mongma borok no TIPRASA na hamjangman do phana hamjangman bagui jotonon logri tong kentu obo haino obo hai Paithago zero phayu hinui kuboma kok siljai tongkha tong kosong tongnai lukuro obo haimang choba khai thoki jagui tong laikai bahaying sinai hinui joton mili pal khai choba khai laikai yadi barok obo hai kokrok bu ongkhori tongkha ngai thancha kai judino choba khaya kai tebo belai chanai hinui kuboma public rok je demand khaimani kuno ITP hinjawoi GMP hinjawoi jonajati hinlai yawoi Tripura mota hinlai yawoi joton ongkhori choba khaya kai belai chanai hinui sau yang sikla rok khaiba rags tir jande mundawa lomjak yang buri sikla kai tam sanai abo sanani koklia jesa tui agutla rogo city rogo thangui tong pujakai tong laika oba haikai kubuma sinai noknai romni tabuk action je comments rogo phai tong ta okte busong oboni baguinu norno ya ang phaimali ya tam kai ang bu belai busy norno update di tongani bagui belai ke tabuk hot khobor sobai tongu belai ke wana ma singsa Tripura ta mungnai sini TIPRASA rok oba haikai mang da choba khainan nangsinai tamo TIPRASA ni bagui khaiba o hawo kono soman odikar kori khade o hani busa butu ingui kono odikar kori de tamo wansanai kori khade leaders netaro ni bosong ni borok phanungto jesa phanungto TIPRASA ni bagui wansana nangmani belai khaino obo wana masingsa kok tapte buksong kubongma borok kubongma kok no saitongo tabuk oboni jawab maya baksa nini je job khai tongai chakri khai tongai government ni borok khai kono kok saimaya borok thaisa kok sa kaino transfer kai rijago orwaisa khai rijago sin TIPRASA no oba haikai divide khai tonu baksa norok jamaitiasi norok brusi riangsi kuboma khayoi divide khai suno khagoi politics bu juda khlairi oi khagoi suno komjor sramui joba khlairi tong kebuno thansa khaina ni sujug riya abo chung TIPRASA hinnai leaders robu belai khai bujinan nangu ngobo haikai thungjagai tongkai sini Manthai kun soma panmaya chung kaisa jagawa ma phainai kaisa khorang bai mati sanai chung politics ni bagoi seat Manthai asukthai rok ni bagoi kung chuglai tong hakai sini Manthai kunu soma phan mangla taukte buksong o kok rok belai guruttopurno kok tabuk je Tripura o choli tongmani norok nugui tongna sikango bu 11 din ITFT song root block khaika kichu malia norok nukhana Haikai tabuk bu nini TURIPC hinui Daniel group selai patam tui phainai cylinder rijak rok borok haina hai borong ni sanmung no tui asuk laika borong ni sanmung kubama dabi tabu puron khaijakya obo maya khai borok o root block khaimani lama bondo khai rimanno yakai rahni sabu joton big busa maireng mangkha tui asuk laika busuk din trapi choba tongno abo saimia root block tongno tia yang chererong ni madhyamik porikha bu choli tongo abono wana ma singsa sini TIPRASA kai obo haikai mangde jesa jaga phano tolak lai songsinai kebu wansanai kuri abono tuyoi salanai kului kebu kusuk mohol logo saklainai kurui belai khainu nama singsa kokok laijak abono tuni taukte busong non thane ang sanani bagui ma phayu tam kai ang bu jora kurui Tripura ni kokrono sanani belai khainu wana ma singsa obo haimang salphai kai nugu yang rega khai rega rang maya nok huk maya kebu sini borong ni bagui khai tabuk nok mani tongmani a jaga bu rang cha jagoi tongo ei nok bu sini borong ni bai khai 1.5 lakh 2 lakh si borong bai khai 15 lakh 20 lakh full dalan ni bagui phai tongo haikai wana ma singsa a jaga bu khai jagoi tongo tam ni bagui sini borok khai obo haikai kom mani tong borong khai tam ni bagui kobang man obo kaisa sumung koto rungui asai tongkha 5 lakh TIPRASA rok na hakai borok 15 lakh double khai manu borok nok rok ni bagui phanungthu je kuna ni sujug subidang hakai sikangolai thangjak nok huk bai bai mani
wa tui no bar phayoi ha ka khlai bayoi a jagao bu chini borok ni kobangma khoi khoti ingkha malia kintu borok mang brung je kisa khoti khainai rok kisa khoti nai rok ni kheto kisa mai nostongma rok si borok khai brung rang manbai kha oba heni kok sil chamung tabu tong kosong tongnai Triprasa lupuro abo tei busuk din choli thangnai o Tripura hawo sini Triprasa rok ba obo haikai no Triprasa rok buthak sungna bagui de naikha abo bu kaisa sungmu haikai sinai nuknai leaders kotor tamni bagui ongkhaira ongkhoroi tamni bagui kotor leaders netarok bai asugui kok salaiya obono tuyui obo haikai mang thungjagui tongkhai bo desho soginai Triprasa rok sokmo sungna ni bagui de naikha obo hoibu kaisa kok kotorma kai sungmung asai tongkha taute buksong abuni baguinu ang tini tongimalia Triprasa ni je yang road block rok yang madhyamik porikha yang baksa bike rally hini choba mang da khai thana nangsino sal phaikenu choba mang da khai thana nangsino obo belai khai koekson kotorungui tongkha taute buksong norok obono tui norong ni motamot tamo norok comment box o kaham kai suiro hodi norong nibu motamot nayu norok bur sidi saimandi tei o video jem mansak share khai taute buksong share khai jot to lukurono phungnan khai o video sinai nungnai leaders neta jotono nukthuk saimantu borok obono tui bibesona bichar rok khaitu saiman man pore busango bowa haikai step na abobu sung nuk lainai taute buksong nornot ang jam mansak update rogri tongnai tabuk ni je ratui update norno ang saklai rika busango je road block ni busuk din tongno na rosai khino srapsakaino sia abo hairono tui bunorno tebos ramakai ang saklai tongnai hage tinin bagai asun ungsitu nor jotonu kaham tongdi susto tongdi jotonu khulum pika